y vamos a declarar la protección de Dios sobre nuestras casas, nuestras familias, nuestra comunidad, nuestro estado, en el nombre de Jesús. El Señor quiere que nosotros oremos, nos preparemos, pero que oremos con autoridad Yes. y confiemos en Él de una posición de descanso, sin ansiedad, con la confianza y sabiendo qué autoridad nosotros tenemos con nuestra boca y lo que hablamos. Y que nosotros tenemos la autoridad del Señor para decir la tormenta que cesa y desista. Amén. Thank you, Father. Gracias, Padre. I thank you, Lord. I Te doy gracias, Señor. speak to the church right now Yo le hablo a la iglesia ahora that mismo. they take their positions Que ellos tomen su posición of authority, de autoridad. that they take dominion over their territory, Que ellos tomen dominio sobre su that they take territorio. dominion over their friends, their families, Que ellos tomen dominio sobre sus the amigos, sus ones that are amistades. anxious, that they are able to speak the name of Jesus and that anxiety calms down. Que aquellos familiares o amistades que estén ansiosos, ellos pueden hablar en nombre de Because Jesús they y se turn around to tranquilicen. see you, Lord. Porque ellos se tornan a verte a ti, Jesús. Now I command Ahora yo le hablo and I come in the name of Jesus with the authority of the name of Jesus y le hablo en el nombre de Jesús, con la autoridad del nombre de Jesús. to that storm. A esa tormenta. Stop. Detente. I come against you in the Yo name vengo of en contra de Jesus, ti en el and nombre I de Jesús. I Yo declaro que se destruye. your organization, Se destruye because la I come to organización. the eye and Oh, destroy yo the vengo al ojo organization y le hablamos from para the que se root. destruya en el You nombre de stop Jesús. right in the middle Detente of en el the medio del ocean. océano. I command a wind, a cold wind, to come Yo from le the digo al north viento, and detente. destroy it. Oh, That que it se comes nowhere destruya. near land, nowhere near Que no Tampa venga or cerca de la all tierra, around us, de because the Tampa o church de ningún rises lugar. and we are a Porque la iglesia lighthouse, se levanta. a lighthouse to the Oh, sí, world. Señor, somos That un they faro de see the luz. authority that the Que children ellos of ven la the Lord autoridad de los have. hijos de Dios. That we will not bow down Que to no nos vamos anxiety, a to doblar, fear, no vamos but a we put you rendirnos a in la your ansiedad. place, Satan. Que We te put you ponemos in en your tu place lugar. and you are Oh, below porque our tú feet, eres, and we Señor. step on you. Y, Señor, That nos paramos hurricane, we en ti. step on you because we believe, we know Creemos y that the sabemos will of the Lord Que el Señor, is life. que donde And está life in Dios hay vida abundance. And we y know vida the en will of the Lord, abundancia. that the Lord is good. Y sabemos que Dios es bueno And He does not send the storm Y Él no to envía la teach tormenta. anybody a lesson. para enseñarle a nadie ninguna lección. He comes with us in authority so Él that viene we con can nosotros show en the autoridad light of God, para mostrar the la luz de power Dios, of God, el the poder de power of Dios, Jesus to el the poder de world. Jesús al mundo. So I come also against any thinking, So, any mindset Yo vengo en contra de todo pensamiento, de toda mentalidad that this storm is sent by the Lord. que la tormenta es enviada por Dios. And I ask the church to Y yo come le into pido a la agreement iglesia and see that the Lord Que is venga de good acuerdo y que sepa que Dios es bueno and come into agreement y que vengan en acuerdo. and destroy the storm with the church. Y destruimos la iglesia con el poder del nombre de Jesús. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús.